Sørlandet. Við erum að fara hérna inn í stöðina. Nú er málið að Akanin og Immun fóru að stað með átak. Það sem að fólk gat sendi inn tölvupóst og fengi að skrá sig í að prófa þessa frábæri nýju vöru. Til þess að hvað leiðin til betra lífs? Leiðin til betra lífs. Og hérna og það snýst það að við lofum þeim eða við sem sagt sögust geta hérna náða árangri við einhvers konar kvillum eins og psoriasis og jafnvel gigt. Já. Og já, bara svona eins og síþreytu og svefnleysi og svona ýmislegu. Og það var bara alveg frábær árangur hjá öllum. En við völdum svona tvo besta árangur til þess að koma í útarpið og það Katrín og Bryndís. Og leikonast úr. Sælustrakar. Komið aðeins nær átalaðum. Þetta er alveg frábæra stelpur og gaman að fá að kynnast þeim bara og við verðum bara komið áfram alltaf í samstarf og vinskapur. Já. Og þannig að stelpur þið hafið hérna verið að sjálfsta af einhverjum kvillum sem að þið hafið fengið einhverja bót á með Immun. Já, mjög mikla. Já. Ég til dæmis allir mjög erist með að fara að fæta á morgnana. Já. Velkomin í hópinn, Guð blessi þig. Var á snúrstakkanum kannski í 40 mínútur. Ja, ég skal segja þér það að ég vaknaði til dæmis 10 mínútur í 10 í morgun og átti að vera hérna með frétti klukkan 10 og ég náði því. Já, gott ég þegar, það var ég sérlega lengur. Ég glemdi nefnilega að taka Immunið í gert. En já, fyrir ekki það. Ekki máli, en í dag eftir núna að tæpa tvær vikur þá hef ég bara ekkert notað snúrstakkan í marga daga. Já. Og úthaldið er mikið, kem miklu meira að verka við daginn. Og sem sagt, í samtöðu álag í vinnu, þá er það mikla auðveldir að handla það núna. Frábært. Þarna tengi ég alveg við líka. Þetta er maður náttúrulega verið að geta láta hlustendur prófa þetta nema að reyna þetta á sig sjálfur. Sko. Nákvæmlega. Þannig að ég tek út í þetta. Þannig að ég hef bara góða kostið af þess að Immun að segja og rosalega ánað fyrir að fá að fengja það að vera með. Já, æslega. Og eins og við töluðum um daginn, Trausti, þá er þetta samanstendur þetta af smáþörungum og Astaxanthin. Astaxanthin? Astaxanthin er alltaf. Ég var lengi að læra þetta, ég var bara nýbúin að læra þetta. Þú varst ekki almuna búðum erlendis alveg að reyna þetta. Já, heima tók kokkusprófiali, þetta var bara mjög erfitt að ég var eins og fikk bara heima fyrir Roman Speil marga klukkutíma. Enda líka það er bara ákveðin sigur í því að leifa sér að vera fastur. Já, það er núlega máli. En þetta er æðislegt að heyra og það hefur hérna, og hópurinn er allur alveg rosa ánægður og við erum að fá hérna símhringingar inn hjá fólki sem er að prófa þetta út í bæ og það er allir að mjög ísi og ánægði, eins og við segjum. Þetta er náttúrulega svo hreinsandi, sko. Já, þú hreina! Æðislegt að heyra og hvað, það er áframhaldandi til ætli að vera stelpur áfram? Já, það kemur bara ekki annað til greina, sko. Þannig að það er allir bara heilsunni fegnir og Trausti bara, þetta er búið að hérna, hlaupa að rúlla af stað ágætisbolta. Já, ég með laka til að heilsa upp á fleira fólk. Já, þetta verður æðislegt að fylgjast með. Já, yndislegt. Við þökkum náttúrulega öllum þeim, já, kærlega einn sem að sendu inn og hérna, náttúrulega beinum að fá að vera með. Það var talsvert mikið meiri eftirspurn en við náðum að taka inn í úrstakshópinn. Já, já. Við fyrir kannski bara aftur að staða með þetta. Já, já, ekki spurning. En komdu sæl og blessið. Það er Katrín. Já, blessar. Blessuð og sæl. Hvernig hérna lagðist þetta svo í þig svona? Það er lagst alveg rosalega vel í mig. Já. Ég er eiginlega að laus við psoriasi. Já. Það er svona bara eiginlega horfið. Já, ég glæsir. Bjóstu við svona snöggum? Nei, alls ekki. Já. Og við sem að þekkjum það, hérna psoriasi og höfum hérna, höfum svona þurft að díla við það að við vitum að það getur verið sko tekið langan tíma að þú veist að ná þessu niður. Já. En þú hefur, ég svona heyrið utan að mér að þú hefur verið svolítið hérna ánægð með hvað það tók stuttan tíma í raun og veru með Immun. Já, muna strax kláðan. Já. Manni klæjar ekki. Já. Ef mikið. Og þar að leiðandi verðum maður ekki jafn taugaveiklaður á að líta. Nákvæmlega. En hérna, mér líður bara mikið betur. Maður er líka verið sjálfsöruggari þegar manni klæjar ekki svona á bletti. Nákvæmlega. Já. Þannig að þetta er að gera fínu lit og við erum að dreipa hérna á drykki. Ég ætla að segja hlustendur frá, það er hérna sikkur drykkur sem við höfum verið að drekka á kannanum. Það er annar fyrir andlegt jafnvægi. Það er Ginjú. Það er Ginjú. Og svo er hinn fyrir svona að manni vantar kraftil. Já, líkamlega orka. Ginetto.
Ginnetto. Ginnetto. Þetta er svona sem komin í Japans kung. Já, einmitt. Ég ætla á misjús. Magnað að heyra. Kristi, hérna, voru gaman að, hérna, við ætlum að fylgjast nú með krakkonum aðeins lengur eða ekki og það aðeins að halda hlutur að mynda. Ekki spurning. Þetta ræðislegt og hérna, við bara bendum öllum á, á heimasíðina. Plan.is. Plan.is. Það hefur verið að breytta í aðeins núna, svona, í svona þærir að horfa inn. Já, það þarf að, að ná einhvern veginn að hérna, stýra öllu þessu álagi inn á hana. Já, það var svolítið svolítið, það þurfti að stekka sörun all verulega. En svo er eins og með kannasíðuna, setja like á þar, það eru hægt að finna, hérna, finna bannir til þess að panta vefnum. Já, glæsilegt. Mm. Yndislegt að heyra takk. Svo líka bara like á kannan, svo hann... Já, hann bara skrifir höfðu. Einar fari að hvað er ekki hjóla? Jú, hann alltaf, ég held hann alltaf hjóla í kringum landið ef það kom á 20.000. Já, er það ekki bara mál að drífi því? Ég held hann nefnilega, hann hjólaði úr sko Reykjanesbæ, hingaði í Reykjavíkurum daginn. Já. Og hann er náttúrulega bara að passa sig, sko, hann fer í þetta. Já. Það er ekki spenning. Nei, nei, hann stendur sig. Hann stendur sig. Takk kærlega fyrir komuna, þetta var yndislegt og hérna og bara áframhaldandi good luck með þetta allt saman. Takk fyrir okkur. Já, takk fyrir okkur. Takk æðislega fyrir að taka það, Stelpur. Gaman að kynnast ykkur. Takk fyrir það. Takk. Bye.